Ojú kùtù ní mi ò, ọ̀kẹ́ aláwọ̀ tòótọ́ tí ń fojú ojú ọ́ dára aṣọ bí àgbẹ̀. Kò sí bọ́mọdé ṣe lè jí dóko tó, oko ló máa bá kùkùté. Àwọn míì á sì máa pòwe yìí, wọ́n á tún máa pa pé kò sí bọ́mọdé ṣe lè jí dóko tó, iwájú ló máa bá kùkùté. Òwe méjèèjì ohun kan náà ni wọ́n ń tọ́ka sí o. Kùkùté túmọ̀ sí igi tí a gé lórí kù. Èyí tó kù níbẹ̀ tó kúrú òun ni wọ́n ń pè ní kùkùté. Nítorí náà la máa ṣe ẹ mọ̀ pé igi tá a sì gé kò ní kúrò lóko. Ẹni tó bá wá sóko, oko ló máa bá, oko ló máa fi sílẹ̀. Wọ́n máa ń pa òwe yìí gẹ́gẹ́ bí ajunilọ fún àwọn tó bá kéré sí ni bí wọ́n bá ń ṣe kọ́ńtakọ́ńta wípé kò sí bọ́mọdé ṣe lè jí dóko tó, oko ló máa bá kùkùté. Nítorí náà kọ́mọ náà farabalẹ̀, ibi tó ń lọ àwa náà ti lo bẹ̀dú. Kudus Ọlárewájú ọmọ Òjìkùtù ni mò ń jẹ́. Ìwádìí ohun ìtọ́pinpin òwe Yorùbá tí mo mú níṣẹ́ ni mo ṣe ń jẹ́ bàbá òwe. Ẹ ṣé. Ojú kùtù ní mi ò, ọ̀kẹ́ aláwọ̀ tòótọ́ tí ń fojú ojú ọ́